Din ögrenilmesi terrorizm degil. Rusiyede başqa fikirde olmaq cinayettir. Vadim Bektemirov ve Zekirya Muratov narazılıq yazılarınen futbolkalarda olıp, Rusiyeniñ Cenübiy arbiy mahkemesi çıqarğan ükümni diñledi. İşğalciler, şeriat ilimleri magistri Vadim Bektemirovnı 11 yılğa ve üçünci gruppa saqatı, 64 yaşında olğan Zekirya Muratovnı 11 yarım yılğa sert rejimli cezahanege taşlamağa qarar çıqardı. Olarnı sanki dersiñ terrorizmde qabaatlı olaraq tanıdılar. Advokatlar qayd etkenine köre, Rusiyeniñ Cenübiy arbiy mahkemesinde adalet ne olğanını bilmeyler. Приговор. Мы доказали, что это была провокация ФСБ, вот, что все секретные свидетели – это агенты ФСБ, которые кочуют из уголовного дела в уголовное, вот, и так далее. Все это было доведено до суда, но как бы решение принято. 10 kün devamında imaye tarafı işğalciler mahkemesiniñ qanunsız ükmüne qarşı şikâyet berecek. Advokatlar aytqanına köre, Avropa insan aqları mahkemesine muracaat etmek içün bütün rus mahkeme instantsiyalarını keçmek kerek. Emil Kurbedinov, rus mahkemeleri bu qırımtatar halqına nisbeten taqip etilüv ve qılınuvnıñ toqtamağan esnası olğanını qayd etti. Приговоры в течение 8 лет, они обвинительные. Вот, и, конечно же, своей целью имеют запугивание и устрашение всех неугодных, в том числе, кто находится на территории Крыма, из числа нашего народа, активистов и так далее. Это не суд, где разбираются по сущности в деле. Это суд, где наказывают за взгляды, за веру, за позицию. Onlarca qırımtatarı mabüslerge qol tutmaq içün yüzlerce kilometr keçip Rostov-na-Donu şeerine bardı. Olarnı uydurma qabaatlavlar ve devamlı apis müddetleri açuvlattı. İnsanlar emin, böyle etip işğalciler bütün qırımtatar halqına qarşı basqı yapmağa tırışa. Amma repressiyalar qırımtatarlarnıñ birligini bozmaz, deyler. Это беспредел полный. Пожилых людей, образованных людей, никого они не жалеют. Я ну, на себе знаю, что такое поддержка, поэтому я сегодня здесь выразить свою солидарность и поддержку своим соотечественникам. Нашему достопочтенному Зекиряга уже 64 года. И тот срок, который они ему приговорили, он приравнивается к тому, что они не хотят, чтобы этот человек вышел вообще живым, да, из колонии. Зная его характер, зная, что у него есть такой внутренний стержень, да, я очень надеюсь, что здоровье ему позволит, силы позволят до конца все-таки этот срок выдержать. И все, что на его веку написано, что он все-таки это все выдержит и вынесет, и все у него будет хорошо. И старость он все-таки встретит дома. Ростов-на-Дону şeerinde Ukrainanıñ baş konsulı Taras Malışevskiy Ukraina azaplarğa çektirilgen mabüslerniñ aqlarını qorçalaycaq ve rus cezahanelerinde tutulğan er vatandaşnıñ azat etilmesi içün küreşecegini bildirdi. Onıñ sözlerine köre, ukrain diplomatları bütün devletler ve halqara toplaşuvlarda işğalcilerniñ nevbetteki cinayeti aqqında haber etecek. Через наших дипломатов, через политиков в Украине, через международную общественность, через всех, кто поддерживает Украину в это тяжелое время, будут, конечно, поддерживать и наших граждан, наших ребят, уважаемых членов общества Вадима Бектемирова и Зекирию Муратова. Наша же работа здесь, в Ростове, консульская работа будет заключаться в том, что мы их будем дальше навещать, будем предоставлять максимальную помощь, которая возможна, будем поддерживать их семьи, их моральный дух. Rus işğalcileri çoq insan mabüslerge qol tutmağa kelgeni içün pek açuvlandı. Polis hadimleri qora boyu yürip, insanlarnı kovid sıñırlamalarınıñ bozulması ve akimiyetnen kelişilmegen numayışlarnıñ keçirilmesinde qabaatlap, memuriy mesüliyetlikke çeküvnen qorquttı. Масочный режим, соблюдать дистанцию социальную, чтобы не было никаких вопросов и разговоров. Понятно? Так кто от вас старше, скажите, пожалуйста? Все младшие, что ли? Я не пойму. Как вы хотите найти здесь старшего? Вы просто каждый сам за себя, что ли, или что? Ну, если каждый сам за себя, то что вы тогда собрались здесь? Вопрос. Я вас предупреждаю официально о том, что не допускается использование транспарантов. плакатов, футболок, маек с какими-то словами, изречениями. Этого не допускается, потому что будет приравнено это к демонстрации. Rus quvetçileri Qırım garnizon mahkemesi yanına oturışnıñ neticelerini aydınlatmaq içün kelgen üç cemaat jurnalistini tuttı, Ali Suleymanov, Amar Abdulgaziyev ve Rustem Useinov mahkeme oturışında distantsion şekilde iştirak etken advokatlarınıñ tefsirlerini yazacaq edi, amma olarnı, sanki dersiñ arbiy bölükni videoğa çeke dep, işğalcilerniñ polis bölüklerine alıp kettiler. Я сейчас не задержан, так я понял. Здесь, говорю, Поэтому не находитесь со трогайте мной, меня. говорю. Нет, нет, Сергей нет. Алексеевич. Куда светите делать? Сюда, подойди ко мне. Что делать? Не А, трогайте Сергей меня. Алексеевич, ну здесь один есть он паренечек, Не в трогайте маске, меня. значит, э, производит съемку воинской части. Вот. Сейчас я его буду доставлять в отдел полиции. Не трогайте меня. Центральный. Выходи с машины. Сядьте, пожалуйста, поехали. Вы еще в На автомобиль каком туда основании? попадите. Я говорю, отойдите На от автомобиля каком... А что вы патрульного. делаете? От автомобиля Почему вы меня патрульного. толкаете? На каком Что вы за основании съемки здесь задержали? проводите? Это мой братишка. Здесь воинская часть находится. Какая Что за вот съемки? неправомерные действия происходят. Почему его Центральный задерживают? район, там разбираться будет. Birazdan cemaat jurnalistleri azat etildi. Э, Спустя где-то полчаса приехал я. Э, Меня не пропускали на, пр- на протяжении где-то часа, э, без объяснения причин, э, почему меня не пропускают. Э, После этого ребят, у ребят попытались взять э, отпечатки пальцев, взять их ДНК, э, взять объяснение, но они без адвоката э, объяснения не стали давать. Zekirya Muratov ve Vadim Bektemirov 2020 senesi iyül ayında işğalcilerniñ taraması keçirilgen soñ tutuldı. Ukraina Tış işleri nazirliginde qanunsız ükümlerini takbih etip, işğalciler Qırım işğaline qarşılıq kösterüv künü arfesinde qırımtatarlarğa qanunsız apis cezasını belgilegeni ve olarnı esassız tutqanını qayd ettiler. Bunen beraber Tış işleri nazirliginde Kreml mabüslerini azat etmek içün dünyanı Rusiyege tesir etmege çağırdı. Rus işğalcileri Lugansk vilâyetinden başlap Azaq deñizi yalısına qadar olğan ukrain arbiyleri pozitsiyalarına ücüm etken. Ukrain arbiyleri arasında insan ğayıpları yoq. Birleşken quvetler operatsiyasınıñ ştabında bildirgenlerine köre, duşman artilleriya sistemalarını qullanmağan. İşğalciler Donetsk vilâyetindeki Taramçuk köyü civarında pilotsız uçucı alet vastasınen üç granata taşlağan. Duşman Popasnaya, Zaytsevo, Vodânoye ve Peski qasabalarını Наблюдаем qorçalağan круглосуточно. ukrain askerlerini Вот. çeşit Мы granata соседние atıcı позиции tertibatları, постоянно, büyük потому kalibrli что, чтоб не qurşun подошли, atıcı потому что tertibatları ve atıcı silânen ücüm etken. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів, рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину поточної доби з боку російсько-окупаційних військ порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Підрозділи об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Тітушки з Київщини мали вчинити диверсії в Москві, щоб виправдати агресію проти України. В СБУ повідомили, що для цього російські спецслужби завербували трьох вихідців з кримінального світу. Вони є тренерами спортивних клубів. Москва вже залучала їх до провокацій, як то наруга над синагогою в Одесі, іноземними представництвами та пам'ятником Степанові Бандері у Тернополі. Вони отримали завдання сформувати дві групи по п'ять осіб. А для виїзду в Росію їх мали забезпечити підробленими документами. Перша група мала виїхати найближчими днями. Найманці дістали покрокові інструкції, а кожному з них московські куратори пообіцяли по 4 тисячі доларів. Не, ну уже запустилось, братан, чтоб ты знал, уже надо с тобой, вот это помнишь, пять человек первых, пять вторых. Помню, помню. Это, это мы сейчас за пять первых, за первую группу, за первую группу решаем. Ну, братан, ну все, где-то вот на днях мы, мы встретимся. Я думаю, сегодня, завтра, может, уже, ну уже просто, уже просто, ну, уже, или какой-то, ну, должны какой-то кусок нам отдать наш. Зловмисникам розробили покрокову інструкцію дій, а всю детальну інформацію вони мали отримати вже на місці в Російській Федерації. За участь у провокаціях обіцяли по 4 тисячі доларів США. Куратори запевнили тітушок, що після того, як завдання буде виконане, їх відправлять додому. Проте, за наявними в СБУ даними, провокаторів планували показово ліквідувати під час затримання. Doquz ball civarında olğan zelzelege dayandı, amma rus işğaline dayanıp olamay. Bağçasarayda asırlar devamında turğan Qırım hanlarınıñ şerefli barğağı olğan Hanlar sarayı işğalciler tarafından abul-qabul tamir etilgeninden sebep zarar köre. Keçenlerde Han sarayınıñ memuriy korpusınıñ divarında büyük çatlaq peyda oldı. Bu kompleks kirişinde birinci binadır, anda müzeyniñ memuriyeti yerleşe. Çatlaq üstünde ise baş müdir odasınıñ penceresidir. Qurultay delegatı Edem Dudakov bildirgenine köre, divar, işğalciler tarafından savsaq ve varvar tamir etüv sebebinden çatladı. O, işğalciler Hansaray yanında aqqan Çürük-Su özeniniñ yatağını terenleştirip başlağanda böyle aqibetler ola bilgenini tenbiyeledi. Углубление реки вообще начинается снизу вверх, потому что на нижней части всегда образуется какая-то естественная дамба. Они начали углублять реку сверху вниз от э, моста рядом э, с Саргуль-Амам спустились вниз до э, Ханской пекарни. И вы представляете, все это время, всю, всю осень и зиму 2020 года э, там находилась вода. Dudakov qayd etkenine köre, bu işğalcilerniñ bir çoq hatalarından biridir. Bundan ğayrı, 2017 senesi işğalciler sözde tamir etüvni başlağanı vaqıttan berli Hansaray tecribesiz olğan leyha müendisleri ve qurucılar sebebinden zarar köre. Отсутствие исследований, нормальных проектных решений. Вот результат. Вы посмотрите на культуру производства. Вот сверху смотрите и гляньте, какая грязь. Это разве культура производства? Посмотрите на этих рабочих, они же как бомжи ходят. Вы посмотрите, там один-два человека имеют вот эту тужурку вот эту, все, что он имеет. О чем это говорит? Это говорит об уровне фирм. Их начальники знают только, как заработать на этом. Sözde tamir etüvge restavratorlar degil de, adiy qurucılar davet etilgen. Olar tarihiy abideni qorçalamaq içün iç bir talapnı köz ögüne almadı. Eski divarlar zemaneviy malzemelernen ağırlaştırılğanı içün Büyük Han camisiniñ divarları ve vitrajları çatladı. Qadimiy dam kirametli ve mıhsız pekitilgen edi, amma şimdi caminiñ damı şuruplarnen pekitilgen zemaneviy kirametnen qaplandı. Вот эта историческая черепица, после того, как э, вот эти события произошли во время э, разрушения Большой Ханской мечети, она вдруг э, поднялась в цене, угу. потому что э, вот эти события стали рекламой для этой старинной татарской черепицы. Я знаю, что одна черепица там какие-то сумасшедших денег стоила. Я думаю, что они ее распродавали просто, потому что часть они сложили на территории Кыркьера, Ага. Но сейчас я э, не знаю, есть она там или нет. В общем, но она тихо-тихо полностью исчезает. Tarih ilimleri namzeti Aliye İbragimova aytqanına köre, işğalciler qırımtatar mütehassıslarınıñ tevsiyelerini aselet nazar-itibarğa almayıp, tarihiy abidelerni aramladı. Там разрушаются старые дома, угу. строятся какие-то бизнес, э, какие-то точки и так далее, стоянки. Вот, например, на месте здания 17 века, за которое мы боролись и которое снесли, сейчас находится просто обычная стоянка. Э, видимо, она э, очень нужна была владельцам магазина, который там находится с противоположной стороны. И это, в общем-то, все не случайно. Угу. Та территория, которую мы исследовали до оккупации, территория Кыркьера, где вот находится Зынджирлы медресе, Дюрбе-хана Хаджи Герая и целый комплекс зданий. И вот это двухэтажное большое здание, которое строилось при Гаспринском. Это здание отдали э, монастырю. Geraylarnıñ sarayı YUNESKO dünya mirası obyektleriniñ evelki cedveline kirsetildi. Mütehassıslar qırımtatar saray mimarlığınıñ örnegi öz tarihiy körünişi ve özgünligini coyğanından sebep telâşlana. Псевдореставраторы, они э, на выходе хотят сделать такой глянцевый объект, который был бы красивым, который был бы ухоженный, который был бы аккуратно покрашен. перекрашены, возможно, но ведь даже этого они не смогли сделать. Но на самом деле, отбивая старую штукатурку, нарушая фундаменты, заливая железобетонные конструкции в кровельные конструкции, э, естественно, тем самым убивают его аутентичность, его делают просто каким-то новоделом, который, каким бы красивым бы впоследствии не был бы, он потеряет свою историческую ценность. İşğalciler çatlaqnı körip, bu ufaq bir şey dep, bu meseleni bir qaç kün içinde çezecegini bildirdi. Amma olar bu çatlaqlarnı çullar çekip gizledi. Parlamentte insan aqları vekâletlisi Lüdmila Denisova Hansaray aramlanması sebebinden YUNESKOnı deral buña seslenmege çağırdı. Mütehassıslar qırımtatar halqınıñ mimarlıq abidesini yoq etüvden qorçalamaq içün Ukraina Tış işleri nazirligini de qorçalavğa qoşulmağa çağırdı. Vladislav Stujuk, Zaman, ATR.